Te telefona hevalê min kir te gotiye êdî nehêye mala me? Ne bes tu zanî baba çê tu çi dikey tu tihê ji bilî hindê ku tu direng tî tu tihê jî tu heval dixwe jî gel xwe tînî çine hewşê de agirî her diken goşt û niza çi şinî etarî heta direng kel kî dibêje te tu Başe ev mirove ma ew mirove ne ku evê roja daweta me xizmeta me kir roja nîşaniya me xizmeta me kir hemî rêka ve xizmeta me nekir. Şinî tu şerm nakey tu ra bî telefona wî dikey tu dibêjî êdî nehêye mala min. Berzexekî rast be bêkes ewelen can gel min bixive can gel min bixive. Ya duê jî Ma te can gel hevalê min axif de ez can gel te baxivim. Bêkes de tu hêlî ez baxivim. Okey baxive. Okey. Ez nabêjim te gel wana çi ev heşra roje li ber te bû çî la şev direng ne mehqûl e. Ema pirsyara çend mirovê te Yani okey eger şevek carek welê. Bes deqekî hîn dê şend kat ken bibûre bes hevalên piştê please. Mala te wisa nîne. Kak Soran ez hez kem kat bî. Yek deqe kat ken çi bû? Ekterî bû. Dekrê muşkilê xotan birine derewê program. Ne hevalan we kat kiriye ez hez nakem enerjiya min bû sıfır min nevê berdewam bim care. Kak Doktor Serdî Dê ser vî mewzûyê dê ser vî mewzûyê paş axivîn okey bes ew şûla te gelek xelek bû şinî Kak Soran bernamê de bêjte min pa tu zanî bû çî filan hevalê te têkeliya te hêla? Çiku perî telefona wî kiribû got bû dî nehêye mala me ez hez kem nebêjiye bê kes jî. Ev babete wisa nîne tu ji dev xwe dibêjî. Belê pa Kak Soran we dibêjî. Kak Soran em dişên bê kes ez tu dişên çi rexê diaxivîn? Bêre ne cihê wî ye tu dişê paşê bêjiye min. Tamam ka gel min were deqe.